Barokon jiôh ngon Allah, putôh. Barokon hana beuet, jak beuet. Sét le ureuëng maté tiba-tiba tu. Tapi na ureuëng nyang uroe nyoe teungoh beurangan-angan panjang. Sét jai ureuëng uroe nyoe masih bercita-cita dunia, padahal dia tidak tahu matinya besok. Lam donya geutanyoe udeb, bit hana treb hai saudara. Tamsé geutanyoe tapiôh, dang teuruôh ajai teuka. Cuma ilmu éh na, batasnya ilmu apa? Ya. Bah lôn rujuk bak kitab Abuya geutanyoe, Abuya Mudawali, dalam kitab Tanwirul Anwar. Ya, beutôi jih kon kitab Abuya Tanwirul Anwar nyan. Footnote-nya keu Abuya. Artinya, hasyiahnya, catatan kaki. Sementara Tanwirul Anwar nyan kon karangan Abuya. Jadi ureuëng na nyang keliru, ibaca tai watée hana ibaca ata Abuya. Ya, Abuya justru meluruskan kitab nyang na keliru buet sapat ata Syekh Muhammad Saleh nyang na salah ulôn tuan, geupeugah lah footnote iyue. Ya, bah lôn rujuk ingat beutôi. Nyang lôn peugah nyan. Kheun Syekh Muhammad Saleh lam kitab nyan, yang wajib dituntut ilmu yang fardu ain itu tiga, tauhid, fikih, tasawuf. Éh na wajéb tateupeue tauhid, éh tateupeue rukon, syarat, syarat sah yang berkenaan dengan ibadat, éh na ka glak fardu. Óh lheueh nyan, teuntang tauhid éh na wajéb tateupeue, éh tateupeue sifeuet wajéb bak Allah, sifeuet wajéb bak Rasul, sifeuet mustahil bak Allah, sifeuet mustahil bak Rasul, sifeuet jaiz bak Allah, sifeuet jaiz bak Rasul, éh dalil ijmali ka meumada. Adapun dalil secara panjang lebar tafsili nyan adalah bagi orang-orang tertentu. Kemudian, ileumèe tasawuf éh na wajéb, éh taturi teuh peunyakét-peunyakét batin nyang bisa menghambat sampainya amalan kepada Allah Taala. Sebagai contoh, bunoe iri bisa menghanguskan amalan ngon gara-gara iri. Contoh laén, ria. Intinya, ileumèe tasawuf nyan kon beurati geuyue meurunoe nyak malém tasawuf, tapi éh tatu'oh teuh-teuh peunyakét batin nyang meurusak amalan. Beurati éh akhé nama padub macam nyan ka na, ka glah ilée tu fardu ain. Ya. Kemudian yang dimaksud dengan ilmu yang wajib dituntut itu adalah ilmu hal. Makna ilmu hal, ilmu yang ketika itu kita sedang berhadapan dengan perkara itu. Contoh, seumayang, yang berhadapan dengan orang Islam, berarti wajib belajar masalah seumayang. Meukat maksudnya. Nah, meukat ni, nyan ka wajéb meurunoe bab meukat. Ilmu bai', jual beli. Na geusewa meunyewa, wajéb meurunoe bab sewa meunyewa. Hana geumeukat nyan, geumeu'ue, nyan hana desya, hana geumeurunoe bab meukat. Tapi meunyoe ka geumeukat hana geumeurunoe, nyan ka taklok desya. Nyang meunurot lôn. Oka anu mak. Hana deungoe lagoe. Ibu-ibu na buet inoe? Na. Nyang soe aneuk miet lagoe? Ma aneuk miet lôn tanyong. Na beuet? Oka anu. Beuet tanyoe tuha. Payah taboh judul beuet qadaan, keuliadaan. Jatah beuet buroe jih. Hana tajak beuet buroe jih, meupayah cit takada. Nyan meunyoe takada beuet sigoe minggu sigoe, awai maté ngon habéh tabeuet, keuwajéban gohlom glah nyan maté peubuet lam desa, lam desa. Oka neuh. Tarkut ta'allum minal kabirah, geupeugah. Meninggalkan menuntut ilmu itu sebahagian dari dosa besar. Jadi, bèk tapike tanyoe desya rayeuk meucéh poh gob. Desya rayeuk pajoh riba, meuzina. Desya Rayeuk teumeucue, korupsi. Desya Rayeuk peubiyeu droe lam bangai. Sehingga Allah dan taturi. Sifeuet 20 gohlom tatu'oh. Na ureueng gampông lôn, na lôn peugah kaba droeneuh? Gohlom. Banyak tapeugah meunyoe peue meureuta jak. Na ureueng gampông lôn lôn tanyong, "Kak, peue makna wujud?" Geujaweueb, "Wujud kon kidam." Lôn tanyong, "Kidam peue arti?" "Kidam seudia." "Man seudia peue maksud?" "Hai Allah geuseudia peue barang gapeue geutanyoe." Nyan muphom gobnyan sifeuet 20. Maté gohlom geuturi Allah, dikhawatirkan imannya tidak benar. Oh, ka anu mak. Ureueng nyang maté iman hana beutôi dikhawatirkan su'ul, kiban muphom su'ul khatimah, maté kafé. Karena na ureueng udeb lam Islam, enteuk maté kafé. Na ureueng udeb lam kafé, enteuk maté Islam. Kai teuma Islam. Seb le ureueng nyang maté hana seumpat geuba iman. Meunyoe maté kafé teungku nyoe hana lé harapan rueng. Tanyoe uroe nyoe keu na biôh harapan, alah dah hana-hana taseumayang dan desya-desya bacut, singoh lheueh geutot keu geurueng. Meunyoe maté seulamat iman, meunyoe maté kafé, ho rueng, theun rueng. Nyang meunan ileumèe pun, jak tuntut ileumèe juga bahagian dari hijrah, tinggalkan kejahilan menuju ke alam pengetahuan. Kon nyak jeuet keu ulama, hana wajéb jeuet keu teungku mandum, tapi glah fardhu ain, tatu'oh kiban fikih secara ibadat, sah amai han sampai gadôh ngon ileumèe tasawuf, taturi Allah, nyak taturi soe nyang tapeuesa. Nyan mantong dak maté-maté, ka na harapan. Seb le ureueng maté tiba-tiba tu. Tapi na ureueng nyang uroe nyoe teungoh beurangan-angan panjang. Seb jai ureueng uroe nyoe masih bercita-cita dunia, padahal dia tidak tahu matinya besok. Oh, ka anu mak. Hana deungoe lagoe. Lam donya geutanyoe udeb, bit hana treb hai saudara. Tamse geutanyoe tapiôh, dang teuruôh ajai teuka, meunyoe roh geutanyoe lalong, han tatreb droe mabök hareuta. Watée maté peue tapuwoe, keu beukai droe amai hana. Dum le hareuta hana arti, nyang geusudi amai gata. Dum le hareuta hana arti, nyang geusudi amai gata. Umu ka meutamah, amai ka seb. Oka neuh. Barokon jiôh ngon Allah, peutoe. Barokon hana beuet, jak beuet.